Запусти воздушного змея ахӕм акци абон сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Сбастой йӕ федералон каналтӕ нымӕцон телеуынадмӕ кӕй рахызтысты, уыимӕ. Акци байгом кодта Цӕгат Ирыстоны информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан. Нӕ республикӕйӕн уыцы хъуыддаг ахсджиаг кӕй у, уый фӕбӕрӕг кодта. Акцийы цы бархионтӕ архайдтой, уыдонимӕ нӕ республикӕйы спорты министр Гӕбулты Владимир та йӕ уӕнгтӕ айвӕзта. Стӕй уый фӕстӕ арвмӕ суагътой хиконд кӕлмытӕ. Алкӕуыл дӕр дзы уыди нымӕцон гӕлӕбу ӕмӕ регионы ном нывгонд. Ахӕм акци абон сарӕзтой Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм июнӕй фӕстӕмӕ Цӕгат Ирыстоны нӕ бӕстӕ 35 регионтимӕ телеуынад райдайдзӕн кусын ӕрмӕст нымӕцон хуызы. Сӕлбиты Алан фӕбӕрӕг кодта, нӕ республикӕ уымӕ цӕттӕ кӕй у, уый. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ балхӕдтой. Уӕлӕфтуантӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ куыд аразгӕ сты, уый та адӕмӕн бацамыдтой сӕрмагонд номырмӕ бадзургӕйӕ. Махӕн нӕ стылдӕр хӕс уыдис, цӕмӕй нӕ фыдӕбонӕй, нӕ уды хъаруйӕ афтӕ бакӕнӕм ӕмӕ Ирыстоны алы цӕрӕг дӕр уыцы лӕггад райса. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ цы нымӕцон телеуынынадмӕ хизӕм ӕртыккӕгӕм июнӕй, уый йӕ хӕрзхъӕддзинадӕй ӕмӕ йӕ ахадындзинадӕй у ӕгӕрон. Йӕ ахадындзинадӕй у ӕгӕрон. Никуы ма уыди Ирыстоны ахӕм гӕнӕнтӕ хуымӕтӕг адӕмӕн, цӕмӕй ссӕдз телеканалы лӕварӕй кӕсой ӕртӕ радиоканалы.